Semper ta stabil, un muhé balente i inteligente. Tin amor pa hende, di grandi te chikí. E ta stima su kultura, ta un so tin no brua. Muhé ku hopi jeitu den arte di muzik. Un persona tan genial, e ta multifunshonal. E por ta un aktris, pero e mes ta produsí. Ta simplemente Antonieta, ta simplemente Antonieta, ta simplemente Antonieta, ta simplemente Antonieta. Ey, sende televishon pa haña motivashon. E tin hopi informashon pa hasi bo mas sabí. Muhé ku ambishon ke mustra bo su vishon. Lo bo komprondé dikon e tur. I nos tei, nos tei, saludos, felis, felis, felis atardi, ku kargá ku hopi bendishon, bo sa mesa semper bai ku e bon deseonan i e bon felis e dia, bo sa kon pa e kos e dia kana, ya nos a tenta den manera bo sa mesa kaba e luna, e ultimo luna di 2025, anto un keda hopi mas. Ku ta hopi tempu mas pa nos por kaba di disfrutá. Ke men di si e aña ki kos no a bai bon, esei tabata somewhere ku bo mes a hasi algu ku algu a bai robes. Anto si e aña aki ainda bo ta keda disfrutá di maravia ku Dios ta hasi den bo bida, pasobra esei tambe tabata bo eskoho. Pasobra hopi bia nos mes ta skohe nos destino. Nos mes ta skohe kiko nos ta bou op. Nos mes ta skohe Lokual ku nos a planta. Pasobra e si na final di tur kos ku nos ta kosechá. Ta loke bo planta bo ta kosechá. Bo ko bo planta bondat, bo ta risibí bondat. Bo planta maldat, bo ta risibí maldat. Ke men di tur kos, danki na Dios ku tur kos tur kos ta den nos mes man. Awe nos tin e segundo parti i manera bo a bisa tambe ku bo mesa nos ta ban hasi e Temporada di simplemente Antonieta cu den paranda di fin di aña cu hopi premio, hopi ideanan, ke men di cosnan cu bo ta bisa bo ta sinti e fin di aña ta den curpa, no bo mesa nos ta trece mene un tiki alegria den cas di famia den temporada di december aki. Hopi plan, hopi proyecto, bo sa mes ta bay mira e siman aki bo mesa nos ta cuminsa un tiki pasobra bo mesa aina bo mester cabi Organisá boso ta onverwacht asina aki manera a dream I dream of Jeannie bo sa kon bo a kuminsá pap kuminsá ku algu anto segun e ta bai ta desaroyá pero awe tòg promé ku nos bai ku e parti pasobra ayera nos tabata tin grabashon di otro persona ku a bai kore kue kore kue bo mesa pero promé ku nos bai pa e parti di dos persona ku a e oportunidat Di bay piki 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 kue, piki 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 kue, tog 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 anke ku m'a bisa ku e programa aki ta solamente pa pa fin di aña, de parada di fin aña, pero kere mi tog bo sa bo bon ke pero tin un hende ta bisa bo asi'e, bo sa bo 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 spiritu no, un ta bisa bo lema yu sigui ku bo kos, otro ta bisa bo no a para ketu ratu, anto mi a disidi tog di tende di e stem ku ta bisa laga nos ban para ketu ratu riba e parti aki, pasobra bo mester hopi bia, ma mi ta evita di opina, mi ta evita di duna bo opinion, pasobra a bira ora aki ku ora bo bisa duna bo opinion, mes ora e ta desvia for di lokual ku bo ke papia, pa desvia e topiko, anto Pa bai konta di bo bida manera kos ku ta anan tabata tei, mantené esei ki bo sa kana buska bosan pida hòmbu òf mantené esei ki bo sa kana hasi bosan kosnan, anto pa desviá for di e e tópiko mes. Pero mi di mi tin ku para un ratu na e parti di Eric, Eric di e tur ku e tin tabata ami no konosele di Personal di personal, pero sí mi sa ku temporada ku nos tabata tin e programa di Unen Chèns, e tabata un hende ku ora nos aserk'é pa duna muchanan, mayornan, hendenan ku lógikamente tin bia bo no tin e prioridat pa bai keiru ku buggy pasobra bo tin ku kumpra ku e kome, pero e tabata un persona ku semper ora mi yam'é pidié ke por sponsor e grupo di hendenan ku tin, bo sa, un tiki ménos, anto semper bai el a Koperá. Anto ta p'esei tòg mi di mi ke para ketu un ratu na dje. Mi ke hasi henter e programa pero mi ke di mi opinion no ta konta, mi no ta un spesialista, mi no ta nada, pero si e su kaso a pone mi pensa hopi kos ku mi a pasa den dje den e trayektoria di dun'é un chèns. Anto mi ta kòrda, mi ta konta boso algun historia. Mi tanchi di 93 añ a heredá un kas, a heredá un kas no na Kòrsou aki, pero na Boneiru. El a hereda un kas na Boneiru, ke men ora m'a nase ku m'a tino, ya e kas ei tabata eksistí kaba ku tabata di dje. Kiko a pasa? Bo mesa nos tur sa, nos hendenan di ántes tabata hopi nonchalant ora nan haña kos. Ke men di, bo sa sa unda ta Bigote Snack tambe? Tabata un tereno na Rooseveltweg, ei ta kompleto tabata di famia Kelly. Pero, ya, bo mesa nan no tin e kos ei no ta importante pa nan. Ora mi drecha mi kabei aki banda. Bo mesa ku ei no tabata importante pa e kabei ku mi tin fiñá, pero ta di mi ta. Si esaki tambe mi ta bai ora mi kaba mi tin ke tambe den si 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 mi tin ke tambe den e kos ta dos dia m'a bistié awe awe ku dia m'a si ai tur ta yuda yu oh of no Marco Marco ta ri mi ai si ta pone mi kòrda dia m'a bai un kaminda un señora di ku mi Antonieta ora bo ta kla ke peluka ei name mi di kuné bo kere e di ku mi si mi di kuné ku e lensu ei pa mi m'a ku a si dun'é pone lensu riba mi kabei. Pero di tur manera, mi tanchi di 93 aña a tin un kas na Boneiru, un kas di tres, kuater kamer, masha bunita mes, pero tantu aña pasá. El a pidi un persona, mi ta kere ku ta, Sheila ta Jamaica òf ta haitiano? Sí, el a pidi un persona, de, laga nos ban ku awor aki, un haitiano ku tabata i banda nan, bo sa, ku pa Tira bista riba e kas p'e, segun e ta konta historia. Tira bista riba e kas ei p'e. Oke, e haitianonan ta tira bista riba e kas. Despues mei de tèit, pasobra bo mes sa, mi ta por konta nan ku di sinkuenta aña pasá, pero pa bo sa komprondé, awor aki ku nos a bira grandi, nos a bai ta bese bo mes sa, bo ta buska drechi di kosnan pa wak ta kon tur kos ta bai promé ku Dios manda tum'é. Anto di nos a bai ayanan pa bai atendé ku e kas awor ku nos ta grandi. Ora nos a yega, e persona ei, haitiano ei, a disidí met de tijd, pasobra e ta tira bista, tira bista, anto e mes a sin dak, i ta lógiko e mes a sin dak, el a disidí di rèk e kas ku no ta di dje, drech'é, ekspandé, e kas tabata grandi kaba pero kabi ekspandé, vèrf drech'é nèchi nèchi, anto e ku su famia nan a disidí ku nan ta biba awor den e kas ku no ta di nan, pero ta di tanchi. Awor, dushinan, nos tabata tin dos opshon. Sea ku nos ta bisa nan, Oke, tabata un plaser, awor aki nos t'ei pa atendé kos di nos tanchi, nos tin machtiging, nos tin tur papel, tur kos ta na òrdu, kuantu sèn bosan a drecha e kas, ata bosan sèn aki bai, òf nos tin e opshon di bis'ele komo hende, Ya yu, laga numa. Anto kere mi, mi ta kere bosan sa kaba kiko tabata ami su desishon, pasobra mi tanta a laga ami handle, mi di kuné, sinkuenta aña, mi mes ta, mi mes tin si kasi sesenta, ta bosnan a take care, bosnan a biba den dje, ke men di, mi, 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 kon mi ta hasi saka bosnan? Kon, mi, mi no por. Mi sa, mi ta konsiente ku bo ta ilegalmente bosan ta bibando aden, ilegalmente bosan a rèk e dreche pasobra ta di bo seta. Pero m'a disidí, m'a bisa mi tanchi, mi tanchi tambe no wòri pasobra te mem a sali, m'a disidí di bis'el, bo sa kiko? Keda ku e kas numa. Atendé ku e kas, ke mi awor ku nos ta bezig ta atendé ku papelnan pa pasa e kas pa nan, pasobra Tur e tempu mi tanchi un ha un aster ke kas, en wòri, en atendé nada. Anto djis e ora e ta pone mi kòrda e lokual ku ta pasando awor aki ku Eric, ku tin bia un hende ta falta ku regla. Anto falta ku regla, ku hasi kos ilegal no ta bon. Pero ku bo sistema, bo sistema ta robes, anto tin kos tin uitzondering. E sistema ta robes pasobra baya e kas nunka bo wòri ku e kas. Awor di repente bo ta sali a a Bo ke e kas bèk. No ku mi tanchi ke e kas bèk, pero bo ta sali buska drechi den kas, bo ta haña ku un hende ilegalmente a a a bai den dje, ilegalmente a drech'é. Dos opshon bo tin, pasobra ilegal ta ilegal, pero tin uitzonderingen den bida ku por, ku por basta nos ke. Anto einan mi ke yega pa esun di Eric ku 20 aña ke ta tin un negoshi einan, sea ke ta legal òf sea ke ta ilegal òf otro ke bisa el a hòrt'é, pero laga nos ta sinsero, e asuntu di domeinbeheer ei mi ta kere ku domeinbeheer ku FKP por duna man. Skibi bo nòmber un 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 punto, mi ta bisa ni pa luna, un punto pa aña. Ora bo yega na edat ku bo por biba den e kas ei, ta miñó bo pas'é mes ora over ku ora bo keda kla duna bo nietu ei òf bo yunan. Pasobra bo no ta keda kla nunka i nos tur sa, no ta un sekreto, nos mester. Nos mester basha kerozin riba e kandela, trata di hasi pas pasobra e hende si el a kue mes ilegalmente, mi tin sigur sigur e tiki ku mi konosé Eric, mi sa ku el a kana e kaminda di Domeinbeheer, pero mi sa ku el a kan'el e por nada, meskos ku hopi di nos ta kana e kaminda di tantu Fundashon Kas Popular ku Domeinbeheer kompletamente por nada. Anto e ora einan mi ta bisa dor ku nos asuntu no ta kana bon, nos tur sa e asuntu di Domeinbeheer, anto einan bo por bisa bo ta kana, bo no ta keda kla, bo no ta klara por hasi uitzondering. Kos ilegal, meskos ku a duna hopi hende ku a traha kas ilegal un bia e oportunidat ku nan por legalis'é. Por hasié kuné. Ke men di ami ta bisa ta kiko nos minister tin ku hasi, ta djis mi ta duna algun opservashonnan, ideanan, tepnan pa buena marcha di tur hende. Ora bo nos ta den luna di desèmber, un luna ku djeshete hende ta be pèrdè trabou, un luna ku eigenlik un luna bo ke tin pas, bo ke tin trankilidat, bo ta evitá tur tipo di kontratiempo, nèt den e luna di desèmber e kere mi ku E ta un kos kruel. Ami ta ye kruel. Sorry, mi ta ye kruel, mi ta ye la, mi ta ye asta piká. No pasobra e ta un yu Kòrsou. E por ta un yu Kòrsou, e por ta yu di Aruba, e por ta yu di Bonaire, e por ta yu di Venezuela, yu di Colombia, e por ta Hulandes, whatever. E hende. E hende. Kiko nos ta hasi ku otro? Stima nos próhimo nos meskos ku nos mes. Ken sea ke ke ta, e hende. Kiko mi kier hasi hende kore kuné, dun'é un oportunidat pa e por legalisá, pasobra por hasié, dun'é un oportunidat pa e por drecha e situashon, por hasié. Anto, ami no tin nada kontra di e e gobièrnu ku ta sintá awor aki, pasobra ami tabata tin e bon suerte di malu ku nunka mi no tabata tin oportunidat Solamente awor, awor, ku nun gobierno di turno ke men pa mi nada no ta nobo ora ta trata kos di nos hendenan, komunidat, pasobra ami pa nada nada di mundu den pasado nun gobierno di turno no a hasi mi kaso pa yuda niun hende ku tabata den nesesidat. Ami mes ku mi mes, mi mes ku Dios. Ta p'esei Dios ku ta mira mi kurason, pasobra hende por a papia, Ai, ora e sèn di sponsornan, e ta siki. Dios a mira mi kurason. Hende ta wak bo pafó, Dios ta mira aki. El a mira mi intenshon, el a mira mi trabou, el a mira tur tur kos ku mi a hasi pa kada kas di famia. Anto, si bo bisa mi ta kua di nan mi ta preferá, pa hende rekompensá mi òf Dios? Papi, mami, mi ta prefera Dios. Pasobra ora Dios duna bo un kos, e ta duna bo pa eternidat. Ora hende duna bo un kos, chèns ta grandi ta hasi tur manera pa por kit'é bèk for di bo òf tira na bo kara ku ta danki Dios pa mi e tin nan. Awe, danki Dios na Dios ku mi ta kaminda mi ta. Anto ku e mesun kurason, sin bira muchu drùk, pasobra drùk mi ta ta fina kaminda di skol ku jefrounan ta bisa mi, Drukke mensen behoren in de drukke stad. For di na lagere school mi tabata un mucha ku por sinta lo ta HDD, HD, AD mi ta tin si no e na ripará. Ta na grandi ki mi mes a analisá ku ta djosun te kos mi ta tin. Awor pa nos sigui, pa nos, sorry mi tin ku ta tin un res un chikitu, pa nos sigui, ta pone mi kòrda e kaso aki tambe un bia ku ami, Dick Drayer, Kees, e tempu ei minister Zita Jesus Leito, e tempu ei te tabata ta minister, anto meneer Arthur Con di Fundashon Kas Popular. Nos a bai na un kas na Montaña. Mi ta di bisa pasobra e fam ta un fam hopi konosí tur kaminda, dus mi por mi ta menshoná fam sin nòmber, na kas di famia Martina. Nan situashon tabata deplorabel. No, e situashon aki, no. Mi ta kere ku nunca no ta deseá pa bo yunan lanta den un situashon. Anto e meneer aki tabata un meneer trahadó. Meneer tabata traha, ku e jòb aki, ku e jòb ayá. Mi mes a duna e jòb bin fèrf nos kas. Asi kiko por sa kon pasobra e di e no ke yudansa pa sèn, di sèn. E ke pa dun'é trabou. Keme e hòmber aki ta keda traha. Enton bo a dun'é un par di trabou. Pero e situashon ku su yunan tabata den tabata e kas tabata di palu. No, teribel. Bo sa mes sa, pasobra ta kosnan ku m'a pas'é na televishon. Mi ta kòrda ku Kees tabata willing pa yuda e famia aki mesora. Willing, willing, willing pa yuda nan drecha nan kas. Pero bo san sa kiko. Minister aquel entonces señora Zita Leito a bisa nos cu no por yud'é. Dicon? Boso tin un caya tin cu bin dje nan. Ma mi tabata busca pa mi por haya e adres corecto pa boso mes double check, pero mi no hañ'é, pero dan yo kies a corda cierto cos, anto el a corda famia Martina, el a corda e cas ta na montaña, anto e di e nan Nos ker a yuda, pero señora minister e tempu ei señora Zita bisa ku no por yuda nan paso tin un kaya tin un be pasa dje nan yega ya banda. Awel awe nos ta na 2025. Bo sa mes sa mi no di bisa bosnan ku e kaya bini ni bon ni malu. Pero nos ta na 2025. Anto tipo di kosnan ei bo ta haña yammer. Bo ta haña yammer ku ora ta trata nos mes hendenan Nunka no por, nunka no tin, sen a kaba. Anto tin ora bo ta lamentá ku e pueblo efo tin bia ta bati kibra nèt na e hende ku ta yuda nan. Nèt na e hende, m'a bira aki na otro un kamara aki, tap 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 si, nèt na e hende ku tin e bon kurason. Kòrda bo mi ta ta wòrdu di tilda e tempu ei binti aña pasá, ora mi ta tin duna un chèns, si pasobra mi ta bezig ta yuda ta pa mi pasobra mi ke subi lista. Mi ta kere awor aki tur hende a mira ku mi ta ta interesá mes. Pasobra dor na ku nos tin asina tantu hende malu di mal kurason ku ora bo haña dos, tres pipiti hende ku sí ta yuda di bèrdat, ku sí tin e poder di e Spiritu Santu ku Dios ta pone den bo, ku e kurason e ta moldea bo kurason, e ta tèst bo promé wak ku bo ta un hende ku inderdat bo ke yuda òf bo ke yuda bo mes, anto kaba yuda e hende pasobra esei tambe tin. Nan ta duna bo un kipashi pa bo duna esnan den nesesidat, bo ta saka kuater snechi duna esnan den nesesidat, tuma e kipashi pa bo. Entonces Dios a tèst ta tèst su hendenan ku e ta skohe tur manera ku pa mira en realidat ku bo ke yuda, pa mira realidat bo ke duna. Anto mi ta ta wòrdu di tilda, ta pasobra mi ta subi lista. Mi ta ta wòrdu tilda, ai, mi ta, mi ta, mi ta kue e sèn usa pa peluka. Pasobra nan a kere tambe ta tin e tempu ei ku Black and Beauty tabata di mi. Ai no! Ei si tin un hende ku a trata di hasi bon p'e grasia di Dios aki na Kòrsou, ku a wòrdu batí manera ta bati Huda, a wòrdu chèrchá manera ta chèrcha den komedia, a wòrdu kritiká Tabata ami sinta aki. Pero pa e e pero pa e don di di Dios ku Dios tabata ku mi, pasobra mi ta trapa hende, mi ta trapa Dios, ku tabata duna mi fortalesa, pasobra intenshon tabata ta pa hinka bo den kas, pa bo haña bèrgwensa pa bo sali nunka mas. Pero dor ku mi ta un muhé sanguiño, bo sa, sanguiño, ku ta gusta yuda, anto ta yuda di kurason. Ku ta gusta perseverá. Kuminsá unda mi kiko mi ke, unda mi ke yega, mi no a laga niun hende ku tabata representá Bèlsebub akel entonces, kisas ainda nan t'ei, pero ta sinta ta sinta warda un kos pasa ku mi, pa nan por tin goso den nan alma, lubidando ku mi tin un Dios ta sirbi, un Dios marabiyoso, un Dios todopoderoso, ku ora bo a tilda mi asta ultimo aki ku Señor a mimi. A yuda mi ta cu amiga nos ta. Con tal basta nan papia, con tal basta nan caba cu bo, no matter ken bo ta, pero ta logis. Mescos cu Dios tin su representantenan pa haci bon, pa plama amor, Belzebub tambe tin su representantenan pa bullying, pa haci malu, trece maldad, instiga. Si, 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 instiga. Pasobra dado momento mi tabata tin cu tende cu e placa cu mi me duna Fundacion Duna Un Chance pa prome bia den historia m'a sinta cu tur e politiconan di turno, m'a splica nan plan di Fundacion Duna Un Chance. Nan a interesa. Mi no sa cu nan no a interesa pa yuda ami pa mi yuda bek of nan no a interesa at all e poblacion efo Den ki sistema o den ki pobresa nan ta? Mi no por bisa bo ta kua. Pero m'a sinta ku tur. M'a sinta ku tur. Anto, ora bo wak e realidat, apesar ku ta señora Mimi a konfia den mi fundashon, apesar ku ta minister Van Heijndor a konfia den mi den mi fundashon, tòg mi ta bisa ku ta kua ta kua gobièrnu di turno a yuda bo pa promé bia den historia. Ta gobierno di Pek Pisas. E ta un realidad, nos un por cambi'e. Paso no ta nun di e gobiernonan di pasado a para ketu y dicidi di yuda Fundacion Duna Un Chens cu Curso di Bo Soño, Toco di Amor. Apesar ku den pasado nos mes a pone pa promé bia ku nos sèn, ku nos plaka, pasobra esei tambe bo ta wòrdu tildá, ku bo ta bo ta hasi aña, bo ta pone tantu bolo ku pla Ey no, ey bo sa no nos por ta hopi kruel. Pero abo ku ta sirbi Dios bibu bo tin ku sòru pa nada no influensiá bo, pasobra bo tin ku keda ku e forsa pa bo pasa den tur e kontratiemponan ei, pasa den e tùnel ei, keda vensí pa bo por sigui yuda esnan ku sí ta kere den bo. Pasobra ora bo bai wak e bon, tur gobièrnu di turno, bo sa mi por kont'é den binti aña kua gobièrnu di turno a yuda Fundashon Duna un Chèns. Ta e gobièrnu di Pek Pisas. Pero te gobierno di Pek Pisas, pero ta e tempo e minister Larmonie Cecilia a confia y minister Van Heijdoor, cos cu mi ta lubida nunca. Pero ainda tampoco ainda nan tata contento, paso mi ta tin cu hisa e carga, carga e carga cu e placa, ah, el a duna cuenta anual, claro! Bosnan mes ta kere, konosiendo Antonieta ku e boka grandi di djawe di di wata mula te wata peor, bosan mes ta kere ku mi kuenta anual lo no ta kla? Awor, si na drenta bai buska su drechi ta otro kos, pasobra a preferá di kere pasobra ya na ku e e maña kaba ku e pueblo ta kere tur kos ku nan bisa, a laga kere ku ami mira kuenta anual. E bo sa tin guera no, bo tin ku bring'é ku man, ku lucha, ku lenga, anto tin guera bo tin ku hasi ayuno i orashon i bai na rudia i laga Dios atendé. Anto mi deal ku Dios ta, si bo ke pa mi traha pa bo, si bo ke pa mi yuda komunidat, apesar bo ta haña hopi bia stan verdan, abo tin ku kuida mi lomba pa mi. Abo tin ku kuida mi lomba pa mi. Anto esei el a hasi. Tin bia den bida, keda ketu tambe ta un kontesta. Keda ketu tambe ta kontesta. Anto bo ta sinta i bo ta duna tempu, tempu. Bo ta duna tempu, tempu. Laga Dios hasi su trabou. Pasobra bo sa ku bo a traha na ergeweten. Bo sa ku bo ta yuda ku amor. Ta p'esei nos mes a sali pone kurso di nos soño ku plaka di nos mes. Grasia na Kees. Nos a sali poko pone toko di amor ku plaka di nos mes. Grasia na Dios. Anto mi a keda kontentu ku señora Larmody Cecilia a imitá e kos i a sigui hasi e mesun kos. Kurso di bo soño, toko di amor. Pero tampoko ta tin hende ku no a gusta. Ta p'esei mi a keda kontentu ora Minister Van Heijdoor tambe a aserká mi pa ban pone un strea den bo klas. Pasobra nan a konfia Fundashon Dun'é un Chèns. Asta ora ku e sèn a kaba no a yega pasobra kosnan ta barata mene nos tur sa. Ora mi di kuné e sèn no ta yega. Por ta kisas deep down el a pensa e patrón ta bin pidi mi mas sèn. Mi di kuné no wòri, mi mes ta but'é. Mi mes ta but'é. Pasobra mi ta stima yuda, mi ta gusta yuda no matter what. Mi ta haña skòp mi ta yuda, mi ta haña stan voor dank mi ta sigui yuda. Pasobra mi ta sirbi un Dios bibu. Anto ku tur esakinan mi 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 ke menta, mi ke mendita ku semper semper nos no haya oportunidat, Fundashon duna un chèns pa wòrdu yudá pa nun gobièrnu di turno. Te gobièrnu ku ta sintá di ku tabata ta sintá anto huntu ku minister la e tempu ei Larmonie Cecilia ku Van Heijdoor ta nan den historia el a keda den mi buki e ta keda den mi kurason e ta keda den man di Dios pasobra ta Dios usa nan pasobra mi no konosé ni señor meneer Van Heijdoor ni mi no konosé ni Larmonie Cecilia señora Larmonie Cecilia. Ta nan tur dos a bati na mi porta paso ya ora ku e e e gobierno di turno sinta ya mi ta kansa kaba kòrda bo binti aña bo ta limosna binti aña bo ta lembe binti aña bo ta chupa binti aña bo anto dado momento bo ta bisa ay no yu Dios a mira tur kos Dios ta mira tur kos Dios sa tur kos prome ku bo bisa higaks Dios a mira tur kos anto ta mesun kos ku mi no ta lubida. di señor Godett. Ku ora ene nan kas tabata kima, ora ene nan kas tabata problema, ora tabata tin situashon, mi tabata bati na su porta. Un ta dura ni bintikuater ora, señor Godett a manda yama mi, Antonieta pasa tuma yabi pa e señora òf e meneer òf e famia ku ta den dekadensia. Nunka mas mi ta mi ta keda ripiti e kos mende un disko rayá, pero t'esei ta historia, mi no por kambia for historia pa plis abo òf pis abo. E historia ta asina e ta. 20 aña di duna un chèns. Anto ta p'esei mi ta splika. Awor aki mi ta spera ku minister lo ku ta sinta awor aki ku tin e e diskushon pa ku e e e e Tradornan y tambe propietario señor Eric, so mi ta sali pa Eric pasobra bo sa tin cos ta cruel, anto esaki ta un di nan sigur. Anto bo sa mi ta casa cu hulandes, pero mi no ta un hende cu mi ta trek partij sabiendo cu hende ta robes. Cu hende ta robes bo por ta ken sea cu bo ke ta, bo ta robes. Paso si no mi ta bira cómplice di bo robesheid, anto mi tin cu bay paga ora tin cu paga loke bo cosecha, loke bo a planta. Anto mi no ke pa mi relacion cu Dios daña ni pa bo, ni pa bo. Dia mi relacion daña ta paso ami a scoge. Dia mi relacion daña cu Dios paso ta ami a dicidi cu awe mi ke haci un pica cu ta smaak pica. Paso esey ta ami a dicidi. Dus, Loke ku mi ke splika ta ku nos tin sierto hulandes meskos ku tur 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 pais tin nan hendenan bon, anto tin nan hendenan arogante, tin nan hendenan diskriminatorio, anto tin hende dushi, tin hende lif, tin hende bon manera mi kasá. Anto laga mi splika bosnan, bo sa ta dilanti esnan ku konosé dilanti mi kas ei tin un tereno masha grandi mes, masha grandi mes ku nan ta bisa ta bai traha Sinku piso, ke men kasnan di sinku piso, papapapap, papapapapap, papap, asina. Awor, e doño, e promé doño ku ami sa ora mi a bai biba aya na Jan Sofat, e promé doño mi a komprondé ku tabata henter e famia di hendenan di Holiday Inn, bla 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 bla. Anto bo mes a kaminda mi ta biba esan ku konosé, sa ku ami no tin parkeerplaats, pero mi ta hende di hopi hende, ta konstantemente kas ta yen, dus e ora ei via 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 mañana sa ta ken ta doño dje tereno, anto m'a yama nan akel entonces ku ta nuebe aña pasá, bisa nan ku mi por a haya parkeer un manera ku bo sa koba ku tera den e den koba ku tera den den ku den e e seru pa mi por haya parkeerplaats. Pero e meneer e doño a bin wak e situacion, e di cu mi ta bon, pero riba mi eigen kosten. Pa mi no ta problema, ora e nos, meneer boso anda bira e parkeerplaats ey, ora e nos a cobe cu e presente, nos a coba te caminda e cos ta, anto pa nos por, mi hendenan por parkeer. Masha danki meneer, mi no ta corda bo nomber, mi sa si ken bo ta, pero mi no ta corda bo nomber awor aki, pero mi ta mi ta aprecia, so nos a nos a parkeer, no nos, pero nos bishitantenan a parkeer ocho aña enanan. Awor, nos a pone un borchi, nos a pone borchi na einan, parkeerplaats ku nos numero di kas, dikon? Paso mesora tur e vruminganan ba di nos kas manera vruminga a kuminsá bai parker einan, nos binti ku nan, no, pasobra bo parker akinan. Ta nos a pidi permit, nos a kubri gasto di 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 e katapila, bo sa bo parker einan, esaki ta pa mi hendenan. Ok, nan tambe stoi parker. Bo mes sa, mi ta fresku. A keda asini. Awor, luna pasá, den temporada di, no, luna pasá no, awor kini ku nos ta aki, òktober, no, par di luna pasá, nèt den temporada di kampaña, a resultá ku hendenan a kuminsá Tra e riba nan. Algun bisiña i banda, no, no nos, paso e ta nos dilanti, pero pa nos e ta nos patras, paso nos dilanti ta nos uitzicht bunita ku Dios a bendishoná nos kant'i laman. Nan a kuminsá skibi pa firma pa kontra di e, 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 e tramento di kas, paso e ta muchu altu segun nan. Ami komo a bira bisa mi kasá mesora, nos no ta dumei, paso kon ku bai bin E manera ke a yuda nos ke pida tereno Dios i e kos no ta molestia nos pasobra nos bista ta djaya banda. Nan a bou vergunning, e kos a bai korte manera nos ta volg e kos si. Anto hunto ku minister nan a gana e kaso naturalmente, minister ku e e grupo nobo mi ta komprende ta hulandes mi no sa, nan a gana e kaso. Awel un dura di 24 ora, un dura. Mes ora, boso, bo sa e nan aki no, ora nan sinti nan no, ku nan tin sosten di e personanan di Kòrsou aki ku tin, ku ta tòp, ku tin poder, laga no mi ke bisa poder, pensa na otro, pero ku tin, ku ta, ku, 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 ku tin e, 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 e último palabra, nan tambe ta bira mene un stal di arogante ku awor ta nan ta manda. Ey, Ta karta nos a haña ku per dirèk nos tin ku kita bòrchi, per dirèk nos tin ku stòp di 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 laga hende parker. Awor mi ke men di, boso ta bese riba e seru. Boso no tin niks mee te make bou. Mi ta bisa pasobra e hòmber a bisa mi fi prinsipio ta fia nos e parkerplats, ke men no tin problema. Pero boso a por a bisa, tene nos a kuminsá traha, tene na kuenta piedra por kai bou, nos no ta para responsabel ku kai riba no outo, anto nos ke djis bisa bo e lokual ku na fia bo, nos ta tuma over, ke men pa bo santa na altura kuminsá, no yu, per dirèkt. Anto nos ke rabia ku hulandes, nos ke rabia ku haitianonan, nos ke rabia ku latinanan ora nan ta kita nos pida pai fo'i nos. Pero ken ta duna nan poder? Ken ta duna nan e oportunidat ku nan por disidí riba nos? Ken ta duna nan e e e gara ku nan por bisa bo no pasa aki mas? Ken? Nuene no ta yega na nan nuene su lugá pasobra nos no por yega na Hulanda, nos no por yega na Haiti, nos no por yega na Colombia ni Venezuela. Bisa pida kita pa mi, ya ta dime ta. Mester tin un hende einanan ku ta un haitiano ku tin poder aya, de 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 minister president aya na Haiti of no, Haiti tin minister president? No, segun mi ku no. Pero di tur manera mester tin un persona konserní ku ta duna mi e pida aki, anto ku awor ami ta hasi ferfelu ku esun ku ta mi dilanti, mi tras of den mi banda. Anto ta meskos ta pasa kinan, hopi kos ta pasa rumannan. Ami a mak mi ku tur persona, ku tur gobièrnu di turno, m'a sinta papia ku tur den mi bida. Sinta papia, kere mi mi ta bisa bosnan. Si bo ta konta esnan di bo dede ku tabata interesá pa duna abo, abo, un oportunidat, un chèns. Ku ta tin gana di yuda e famia ei. Nan ta kuminsá duna bo numero di telefòn ku nan no ta kue. Ami tabata hende, kòrda bo, mi no tin no di gaña pasobra mi no ta gaña, daña mi relashon ku Dios sin ta gaña bosan ku e loko pa bosan gusta mi. So mi ta wòrdu ku bosan no gusta mi, so esei no a yuda mi den mi bida tòg. Dios stima mi. Anto di tur manera no, ami ta hende ku a paga hende pa traha proyekto pa mi den pasado, ke mi ta papia bosan ku e dia esei pasá. Nos tur huntu tabata bai sinta na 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 Forti anochi pa hende, mi ta menshoná su nomber awor aki pasobra bo sa kon e a pasa kaba pa mi no touch hende, mi ta bisa bosnan anke ku mi no tin kunes pero ta tene asina pasobra tur hende sa ta ken. Sinta plata bou, nan tabata bestel pa nos pizza, ora bo yega ku un proyekto falta un punt. Bo tin un bai bek. Falta un koma. Anochi nos tabata haña nan bai sinta. Falta un koma. Falta un uitroepteken, teken, anto pa manisé bo ta mira bo proyekto den un otro un bachi, pero otro hende tine. Otro hende tine. Bo san sa kuantu kos ami, Antonieta, Maria, Tadea, Da, Peters, Wognom, gen wak kuantu mas mi por pone su atras ei. A pasa den dje pa yuda efo, pa yuda esnan den nesesidat. Bo san sa kuantu bia mas sali ta mi nunka no ta papia, pasobra mi ta bisa, Laat maar, Dios a bendishoná mi, Dios a balorá mi, Dios a mira mi lucha pa komunidat, Dios a stima mi, mi ta su preti wowo, sea ku bo gusta òf nò, t'esei ta mi realidat. Esei ta mi realidat. Anto loke ta pa ti, nadie te lo kita. Nadie. Absolutamente nadie. Mi tin no di pone pechu haltu, ka men di, ta mi no. P'esei m'a keda yuda. Paso mi amor pa yuda ta mas grandi ku sèn. Sèn ta importante, klaro! Si un hende bisa bo ku sèn no ta importante ta gaña bo. Sèn ta importante, sèn ta dushi, sèn ta hopi kos. Pero Dios promé. Ta depende na ki espasio bo ta pone es plaka. Ami despues di Dios aki na mundu, kiko tin mas balor ku ne? Bo por lag'e gusta plaka? Bo por lag'e ador'é bashin tin tou, bashin tin tou? Bo komprondé? Bo por hasi hopi kos kuné. Bo por biaha, bo por hasi, ey mi por a bisti merk. Bo ta mira mi aki? Nechi leuk hè? Nada di merk. Pasobra ta esei ta ami. Mi prioridat ta pa yuda, mi prioridat, mi ta gusta, mi ta stima. Kuantu skòp ku mi hasi mi ta gusta. Awor ku mi ta bezig ta traha un proyekto pa promé ku fin aña pa algun mucha, mi ta gusta, mi ta stima. Mi no por yuda ya. Lamentablemente mi tin un kurason asina debel ku no mèda ku abo skòp mi òf abo, mi ta keda yuda tòg. Mi ta hasi bon pa malu. Bo sa kuantu bia mi ta bati na porta di hopi instansia, bo ta ripará ku nan ta keda sin yuda bo, anto bo ta yuda un e nan ta yuda otro hende, un ta dura ni bintikuater ora, bo ta tende esei ku tal instansia ei, foral nos bankonan, a yuda tal persona ei, e hende a yega den problema, e hende a hasi kiko, e hende a mishi ku sèn, e hende. Laga mi ta laga nan, te dia Dios a bendishoná mi ku Dios ke men di. No mors. Pero claro cu nan acerca mi pasobra no ta mi deber si. No ta mi deber. Ta pesey claro m'a gosta es tal cu ami cu señor meneer Van Heijndorp por a drecha un team, haci un team y ban yuda nos muchanan di school. Ami cu Fundacion Dune un Chance hunto cu Mimi, señora Mimi por haci un team ban yuda pasobra un ta mi obligacion. Claro cu tin mester mi ta pone si. Pero mi no tin niun obligashon. Min ta minister, min ta diputado, anke un diputado no tin mas, min ta parlamentario, min ta nada. Mi ta un siudadano meskos ku tur hende, mi no tin ni kompania pa ora bo ora bo mi por bisa ta nèt si. Nos no tin kompania, nos ta ku hende partikular, nos ta yuda pasobra mi ta kere den Dios. Mi ta kere den positivismo. Mi ta kere den hasi bon. No mèder ku mi tambe ta pekador. Pasobra bo kere ku ta San ta ta San Anto San Anton di nieta ta sinta aki. No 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 no. Mi tambe ta peka. Mi tambe ta faya. Mi tambe ta fresku. Anto mi no ta hasi nada pa bo ñami leuk, lif ni laf. Si bo gusta mi, bo gusta mi. Si bo no gusta mi, mi adrès ta keda mesun kos. Nada no ta kambia pasobra bo amor pa mi no ta no ta sinsero. Pasobra bia rondó di bo mes tin ora hende ta pone trampa pa bo. Pero e Dios Todopoderoso, Kriador di shelu i tera primintí ke ta wak pa su yunan pa e protehá nan bou di su alanan. Anto esei mi ta kere den dje. Tanten, laga mi wak. Sí, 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 laga mi wak. Por ta tin pregunta, epa, wara pa mi wak ku tin pregunta. Sí, sí, sí. Anto einan mi ke yega atrobe ku e minister ku ta den e kos ku, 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 ku Eric. Mi ta mi ta mi no pa basha pasobra mi ta kere ku wak Kòrsou ta ta den problema kaba muchu problema pa un pais chikitu no ey nos por ta biba hopi dushi bo sa no nos por ta biba felis por ta aki hay un kontratempo pasobra esei ta normal pero nos tin hopi rabia nos mester nos tur un pa un kume aden nos mester traha afsprak no ku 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 Vivian Lucia pasobra nos mester un sikólogo pa kuminsá kambia nos mentalidat Pa kuminsá duna nos amor pa ku nos próhimo, pasobra si bo ta stima otro no, bo no ta hasi otro dolor. Si bo ta stima otro manera mandamentu ta bisa no, bo ta kue Eric tene aki Eric, bo sa ku e kos aki ta ilegal? Sí, minister, mi sa ku ta ilegal, pero mi a kana masha tantu mes na na domeinbeheer, ata mi papelnan ku mi a kana 100,000 bia. Pasobra nos tur sa ku ta 100,000 bia bo ta kana na domeinbeheer, FKP ta pió. Ku domeinbeheer ta 100,000 bia, FKP ta 200,000 bia, hopi a muri bai laga ku dies punto, shen punto, anto awor tin kuenta ku bo tin seis shen punto, pasobra bo puntonan mester ta riba sinku shen. Pero awor bo puntonan ta riba sinku shen tampoko ei nan bo mira e yabi. Bo no a ni hole e yabi te pa e yabi drenta den e buraku di e porta. E buraku, e buraku ei den. Ei den bo ke push'é. Pasobra ken no ta kana ku un deseo ku bo ke tin bo yabi di bo kas, bo entrada i bo salida? Pero e situashon ku nan ta traha ta totalmente robes. E manera ku Domeinbeheer, ei tur, si bo repará tur lokual ku tin haber ku gobièrnu, Tur, anto ora bo no ta e gobierno dje awor aki pa bo sa no ataka mi kuminsa konta mari pa mi pasobra altar ta mi altar ta mi mester sa shot aki pa mi wak kuantu sakrifisio di misa mi ta pone riba mi altar. Prome ku wende splika mi di mi altar mi meta splik'é ka mi sa kuantu sakrifisio di misa mi a pone riba dje ke men di no preokupa ku mi altar bo mester konta bieu pa mi pasobra mi mes mi ami por konta mi bieu. Mi tin un open boekje pasobra after all ora mi tabata bai hasi kos riba mi altar mi ta duna mi predikashi, bo no tabata huntu ku mi. Dios bon por sa miyor ku mi. Pero tur gobierno di turno niun no a kita e un punto miserabel ei pa luna na FKP. Ke men por ta ami seka seka señor Godett e tempu ei mi ta kere si nos a entrega nuebe pa djesun kas. Si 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 señor Godett e banda na papia su malu i papia su bon. Pero bon asin por ta mal pagá, pasobra ta asina e ta. Mi ta, mi ta lubida e kosnan ei. Si, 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 si. Ta mi wak ku ta tin un pregunta promé ku nos bai pa e parti eigenlijk mi kier a para riba e kos ei, pasobra mi tabata ke pa minister, pasobra wak, e e e meneer di Eric di, dje sinku aña pasá nan a a a keme kos ei, taxeer e lugá ei 305 mil. Keme awor tur hende ta bisa si, pero dikon e tuma e deal? Nos no ta bay tuma e deal cu nan a taxera e 15 aña pasa 305 mil. Awor ke bo ke duna mi 100 mil, mi ke mendi, mi ke mendi, mi ke mendi ta morti hamber tambe mi tabata ta un ta ma cana mi caminda. Pero cu bo stan sistema no ta traha bon, anto de mester busca un manera cu Domeinbeheer. Anto mi ta hinca FKP di ame den dje, pasobra anke ta dos cos separa, pero tambe mester un tiki zagudi pa e casnan kita e cuenti punto un punto pa aña te ora cu mi ke yega 100 punto ya mi tin. No, e no ta bon, e no ta bon. Nos kuminsá stima nos hendenan tambe. Wak, komo yega nos no nos no nos hendenan kasi no no tin negoshi. E parnan ku ta tin ei, e par negoshinan ku ta tin ei, di un manera òf otro nan a kibra nan. Nos ta kumpra e kosnan chines, e yu Kòrsou ta kinan, nos ta pas'é bai bai. Bai fia esei ke yu Kòrsou. Nos ta bai fia esei ke esun ku tin e yu Kòrsou ei, anto yega esei ke chines pag'é kèsh. Awor si nos ta fia tambe no ta nada. E e! Mal pagadó mi un karaho! Ta paga tampoko, anto bai kobra nan. Bai kompra nan pa nan kuminsá kompa konta pa bo kuenta i kompa Nancy te na Shi Maria pa nan no paga bo, pasobra nan ta buska un smusha pa bira malu ku bo pa nan no paga bo. Ta besei tur rei na stòp i fia. Nue no ta fia mas. Ora bo mira riba Facebook ta ken ta fia. Ami ta bisa den mi so, ta ken ta ken ta ken bo ta kere ku ken ta víktima? Nue e kos ta pasa mas. So si tin un hende ku a dak ze wowo, ta mua. Pero atrobe bo ta keda ketu, boka kayau. Paso keda ketu tambe ta un kontesta. Ata mi ta bisa bosnan, ta ketu te ora bo ta keda no, pero awe mi di bo sa awe mi ke para un ketu ratu, no pa pone broyo ni nada, pero pa nos ban wak ku nan dos por haña otro. Ofresele un kos mas mihó pasobra e hòmber ei i banda nan no e ta mi ta wòrdu ke ta yu yu Kòrsou pero e no meresé. Mi ta bisa tur hende tin nan karakter, pero mi sa si mama ku mi ku Eric, anto Eric a para semper kla pa koperá pa esnan den nesesidat ki ora ku mi a bati na porta, ki ora ku mi a bati na su porta. Anto mi ta sali p'e pasobra no no pasobra el a yuda mi, pero pasobra e kos no ta eerlijk si. E no ta eerlijk. Si bo situacion cu no ta traha bon, anto bo por bisa e homber a horta of e ta ilegal. Pasobra ilegal ta e manera cu hopi bia nos ta wordo trata, manera na Fundacion Cas Popular y manera Domeinbeheer. Esey ta ilegal. Trata nos malu. Nos nos tin derecho di wordo trata como como hende. Pasobra mi ta bisa como yu Corsou. Como hende. Komo hende, bo ta keda pará den rei, bo ta keda sufri, bo tin gana un kas, bo ta mira ku hendenan djafó latina nan tur dushi ben aká, taya nan pida kas, nan ta ben pida yabi den par di minuut i sekonde. Anto abo tin 20 aña ta kampañá ya ta wara nan kòrda ku bo tin ta insistí ku bo tin un yabi aña. E yu ta kuantu or tin pa mi pasa e parti kontentu, pero di tur manera pa mi sera e parti aki, Mi ta spera di henter mi kurason, mi henter mi alma, pasobra mi ta tin ku splika ku mi no tin nada kontra ku e gobièrnu ku ta sinta aki, pasobra ora nos ban wak ken a yuda Fundashon Duna Un Chèns pa promé bia den historia di su 20 aña ta e gobièrnu di Pek Pisas. No tabata nunca e gobièrnunan ku a sinta den mando di Minister Van Eindor anto ku Minister Larmonie Cecilia. Anto pa semper di mi bida lo mi keda hasi orashon pa nan, pa semper di mi bida huntu ku Señor Coderto lo mi gradisí nan, anke niun di tres no a yuda ami ku nada, pasobra mi no ta tin mester nunka, ata Señor Coderto por bisa bo, si mi tabata tin gana di ta tin un kas, lo mi por tabata tin un kas di Fundashon Kas Popular akil entonces. Pero mi no a interesá pasobra mi wowo ta grandi. Mi wowo ta manera djinja. Wak e? Manera djinja. Ok. Di tur manera pa nos bai ku e parti di alegre pasobra eigenlijk mi kier a papia manera mi a splika kaba pero mi ta spera di kurason ku tantu minister komo Eric por topa otro. Mi ta mi a resa tur dia pa bosnan vooral pa Eric pa e no sali pèrdí for di e kos aki pasobra e tambe a hasi su parti anto e no meresé komo hende algu asina aki pasobra e koe ta hasi doló. Sigur den luna di december, sigur, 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 nos mester tin amor, nos mester tin compashon, nos mester comprende otro pa cos por cana bon, pa bienestar di un y tur. Anto laga nos ban wak awor y cora semper bay bo por inscribi, nos a duna numero di telefon pa bo tambe bin cue, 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 ban p'e, ban pa bay Marco, Kue, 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 kue. Dos, unu. Kore, kore, kore. Bo mira, ban, ban, ban. Ocho. Kue, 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 kue. Uy! Kue. Kue, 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 kue. Kore, kore, kue. Uy! Oh, epa, epa. Kue, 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 kue. Kue, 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 ban, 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 ban. Bo mira, ban. Hisa, hisa. Kue. Kue, epa. Kore, kue, kue. Kue. 20 seconde, 20 seconde. Kue, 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 kue. Kue. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ya. Papai, papai, papai. Hopi rosea, no? Kue, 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 kue. Ey, dushi, ey. Bo ta keda kue, kue. Ey, esaki a kore, Roseo, esaki a kore bai te patras, kaminda ta haña e zalm. E, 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 bo a mira kuantu ham el a kue? Ham, kalakuna. Kue, awor nos a bisa unda e ta bai. Loke e ta tin su koka den su kabes. Ayera tabata ocho shen Algu awe tabata sinku shenti dieseis ku 92 sèn. Bo sa awor aki Roseo loversnan di Simplemente Antonieta awor aki Roseo a bin ku un bon idea bèrdat mara por tin algun supermarket pasobra kon ku bai bin e ta bira un propaganda pa e supermerkadonan pasobra pa bisa awor aki ta mi mes ta pagando e lokual ku nan boso ta mirando di enaki pero bo ke hopi reakshon bo sa pa enenan ku ke duma ei pasobra e situashon ta malu. Anto si supermercadonan por scoge anke ta un hende un bia pa luna, no awor aki no, un hende pa anke ta pa siman pa uno so, cada supermarket uno, pasobra ta den december aki bo mes e cos ta hochas, anto e uno ey nos ta bay core n'e supermercado y con cu bo bin e supermercado ey tambe ta haña un un propaganda, un push pa fin ay. Bo comprende? Ke men di, wak, e supermercado, si bo ta traha den e supermercado cu bo sa cu bo doño no ta pichiri, Bo ta bisa bo ta bis'el un hende nos ta bini nan kore garoshi bo sa kon lag'el kon ku bai bini e tambe pasobra awor aki nos ta bai na Esperamos supermarket kon ku bai bini awor e nos bai Centrum nos bai Mangosá Van de Twee e ta bira Alves kua mas tin Arco Iris ke men tur e ta haña un spot ku ta e supermerkado nos a bai Best Buy Ke men di laga nos ban wak ku boso a por yama mi na seis shete unu sinku sinku sero shete si tin un supermarket ta interesá un hende. Anto di ami ta ami ta kaba ku mi hendenan pasobra ya mi a skohe nuebe. Anto di nos por hasié mas grandi pero mi por paga tur. Bo komprende? Mi por paga tur. Ta manera siman pasá ga mi papia den purá pasobra bo mesa ora ta bai ta manera dos siman pasá mi a bai Punda anto dilanti di MCB tin E por ta un hende tambe ku ta bisa Tonita ami ta sponsor esei. E loke ku e net saka, ami ta sponsor e tambe por. Mester ta ègt e supermerkado so tampoko. Bo sa, mi a bai kuma piská kòrá, ora mi a mira e meneer ta tin asina tantu piská kòrá, mi a bai live, anto mi a bisa ku mi ta paga ocho hende, mi ta paga no, mi ta duna ocho hende un kilo di piská. Anto mi a bai live, e hopi hende a bini di mes, Enkele di ocho la bira diesinku, so bo ta e duele djendenan ku nan yega miti bou, bo ta bisa nan kore bira di bou. Anyway laga diesinku hende, pero despues m'a bai miti Tonita, e kurason ku bo tin bai fe dje bou, pasobra mi ta mira ku e ta bira shen, anto mi ta yega haña mi pañanan saka fo'i kas, fo'i kas. Mi di ok, ora nos a bai kas, e meneer ku ta doño di e koe piská, so mi no konosé, el a app mi, el a mand'é via messenger. Di di Facebook. E di ku mi Antonieta bo sa hopi hende a bin buska bo ora bo bai. Anto e ta bisa mi, Antonieta bo sa mi no tabata sa ku ta asina malu kos ta na Kòrsou. Mi di kuné, maske be bèk mi di kuné bo no a mira nada. E di ku mi Antonieta mi a yuda un par di hende grandi, pasobra parse ta tin hende grandi tambe a bin, pero mi no por a yuda tur. Bo a komand'é ke men di, Ya. Ke men di, Wak, bo ke yuda, bo ke duna, pero mi no por hasiel mi so. Bo a komand'é ke men di, Si mi a yudansa, supermerkadonan, unu, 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 ta pidi bosan dos, un hende laga bin kore garoshi seka bosan, bosan ta haña propaganda seka nos, mustrando ku ta seka bosnan, òf bo ta bisa, Abo ta na kas, e aña ke a bai bon ku bo. Bo a gana un brièchi, bo a gana un kos, e mei miyon, doshen mil, bo ke hasi un grasia gradisiendo Dios? Un hende bo sponsor, bo no tin no di na mi e sèn. Bo ta ban ku nos e dia ei, ta esaki ta e hende ku ta abo ta bai pag'é, bo ta bira hasi el. Huntu, huntu nos ta logra. Kuenta Antonieta so, ora bin bendishon, un ta ami so, nos tur. Mi ruman mes a koperá, ke mi a hopi ke benta ke pa no hende pensa awo mi ta bisa su drechi. Mi ruman tambe a koperá, ke men di, ora e bendishon bini, nos tur ta haña for di e snechi ei. Kada hende na nan manera, pasobra Dios sa kiko nos tur mester, E ta hasié na Su manera, pero bendishon garantisá, pasobra lo ta loke bo planta bo ta kosechá. Ke men di, Ok, laga nos ban, kuantu minüt mi tin pa papia? Kasi un minüt a pasa kaba, mi ta papia mene? Ah, shete minüt, ah, nga mi si, ocho minüt. Ke men promé ku nos sera, nos ta bole pas'é, pasobra e tabata prèt pa mi hari un tiki, pasobra ami ta kohe hari mi ta buska, ke men laga mi bole hasi un, un, un. Yamada, Abo ku bo ta na kas òf ku bo ta traha na un supermerkado awor aki tur e nuebenan nos a nos ta bai graba na Esperamos, mi tin ku bisa Esperamos a sponsor ku unu anto e sobrá ochonan mi mes tin ku kubrié anto pero esei no ta nada nos ta hasié p'e grasia di Dios no ta ami no mester a ñami lief leuk ni si ke mi kos ei Shanelka, mi ta bin p'e un beki, haña mi lief leuk ni nada pasobra mi no ta hasié p'esei, pero mi ta hasié pasobra mi ke pa mi relashon ku Dios keda bon, anto por ta un ta plaka e tin ku duna mi e bida salú, pasobra hopi bia ora mi bai un kaminda ku ami ta bira nervioso, ora bo yega tur kos ta bon, ke mende e salú, e bida, e pas mental, ku bo no tin nada di kòrda, bo ta drumi trankil anochi, lanta trankil, Dios ta protehá bo, protehá bo oura, protehá bo bo kren, pasobra kòrda tin bia un ta tur hende ku ta den bo kren, ta esnan ku ta bon, e perfekto, pero bo ta logra ku tur, pasobra bo tin shen por shento konfiansa ku Señor ta hasi su trabou. Ke men di Si bo ta di un supermerkado, si bo ta di un otro un kompania ku bo ta bisa Antonieta, un hende nos ka hasi felis kon ku bo beta un algu leuk, nos ta hasié n'e supermerkado tambe ku bo ke, òf si bo ta di supermerkado, yama nos seis shete un sinku sinku sero shete, epa nos ta di Mangusá, bo por bin, epa nos ta di Van der Tweel, nos ta bin, nos t'ei, nos ta bini, huntu nos ta yuda esnan, ku ora bo e ta pa tur hende, si bo ta traha pasobra un ta nifiká pasobra bo ta traha, ta nifiká ku kos ta bon. Pasobra nos tur sa tin bia ku bo tin mínimo loon e no ta yega den tempu djawoki, pasobra ta tur kos ta subi ménos ménos e sèn, e e e salaris, e entrada. Ke men di no ta importá, mi no a pone gerecht pa hendenan den nesesidat, e ta pa un i tur ku semper bai ta den sintonia di simplemente Antonieta den paranda di fin aña y otro siman sin falta nos ta bay bin tambe ke parti di peluca paso den fin di aña tambe bo tin mester bo pida cabey bo mester bo pida dress bo mester bo pida paña bo mester cuminda pa come ke meni bo mester mira e señor ey el a focus riba su ham riba su calacuna bo mira salmonnan tabata bay di slice ey hopi bon ta asina ta biba of laga. I kòrda tambe semper Chanelka Flowers, Chanelka Flowers, su numero di telefòn ta ocho seis ocho ochenta i un seis sinku pa bo dekòr masha masha bunita di fin di aña òf sea un hende ta bèsti añ bo mester bo ser kerí òf for di Hulanda bo ke manda algu bunita aki na Kòrsou òf visa versa di Hulanda pa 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 Kòrsou. Un no tin mihor pa ami, kosnan masha kreativo mes, nos tin nos Chanelka i ku su number telefòn ta ocho seis ocho ochenta i unu seis sinku. Mi ta gradisí semper na Chanelka ke ta kere den e programa duna un chèns aki. Masha masha danki Chanelka di Chanelka Flowers. Bon, mi ta kere nos a soba kuater sinku minuut ta nèt pa nos pasa e parti e ripitishon pa nos mira kue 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 e hopi dushi ku si ta bo sa. Anto mi ta kere mi mester a danki djo mamita no tei, Steven no tei un saludo pa Steven e tampoko no tei. Ai djo m'a lubida ku Jessica Zelstra tei. Tur manera nan ta nèk mi pero mi ta mi ta mi ta keda tene mantene mi dieta awor ki si. Danki Dios ku Jessica un ta come do hopi pasobra e tambe ta wak su lijn. Bon di tur manera un bia mas danki di kurason Dios bendiciona kada un di bosan ricamente Dios rende pa bosan segun nos huntu ta bay yudando nos mes hendenan na prome lugar y ora bo un ta mester mester yu Kòrsou e por ta un latino e por ta un haitiano e por ta un hulandes ken ke sea ku su nomber ta inscribi e tin derechi di kore kue pasobra Nos no no ta den pòtmòni di otro i nos no no ta bisti sapato ku ta primi nos di otro. Bon, Dios bendishoná kada un di bosonan rikamente. I kue, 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 kue! Dos, unu! Kore, kore, kore! Bo mira, ban, ban, ban! Ocho! Kue, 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 kue! Kue! Kue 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 Kore kore kue Uy Oh epa epa Kue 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 Bam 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 Bo mira bam Hisa hisa Kue Kue epa Kore kue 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 Binti sekondo, binti sekondo. Kue, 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 kue. Kue. Nuebe, ocho, shete, seis, sinku, kuater, tres, dos, unu. Ya. Pon bai, pon bai, pon bai. Hopi rosea, no? Ta simplemente Antonetta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente, tin amor pa hende di grandi te chikí. E ta stima su kultura, ta un sotin no brua. Muhé ku hopi sheitu den arte di muzik. Un persona tan genial, e ta multifunshonal, e por ta un aktris, pero se mes ta.